Lakhain koi rapon nilim MEC constituency ka parlo tarapung borpung habara radaphan MP Horen Singh Belapen MEC Pavitra rang piatum hanglapsi akile ka chongthoya mud jumprat anpin kedam tang MP kiliga hu tarapung ara do anaphan aning parong nang pama towar ka selam jia men pen sang tilapen arlong humchomsi long e somte kang lokpen rongarat pachhok prolo bonda nona bangke ningkan ko ane parde rapita labang sotowar selam lesi radapharlo pachong ko nakason pemandelo Pinpur dame kedam tang arkoi ni phai cricket home suri ni ra inkoi raisiar ni tarapung ara do anaphan hang pamisi long e mate foundation stone e tekangsi panjan poisa intia rong ara lapen tarapung ara thinu sonsi lamchak chipi tekanglo ka setulen pok siang bangke nang saha panjan pena tarapung ajak tame dari motor celengan pulupe kalah Non MP kilik nang lilia prang ciklo John Thomang bong tarapung pen panjana da kachlenga tuar patangji pusi rada thinu lamchak chipitekang la anparta ni tarapung wangsi team kar benglo tum doan wangsi arnisi anesan chuprui nang pu anta rada thinu ningchetekang lo Sitamea har chianda theglong le lapen ke towarta claim pipedet bangso teng lipute MP Horen Singh beke MP kache pahaiji phansi tarapung rat lapen panjana ra phan lamcha kachipite kang chodlo puta radatum pen ningje lapen ke MP Horen Singh beke tarapung rada ki sungke chini pame athema MP Horen Singh beke aprang risim kang tang ke oda hota tarapung loksi ke do bang phulo lase alangli ke chini pamelo lase MP Horen Singh beke inglong rada phan ke kachong thui binong lo ma puta radatum pen ningje lapen karbiang long pen MP kacho toidun ale ke la inglong atokon walom Foundation Stone Nangron Praichat Pumaputa Rada Tumpen Ningje Lapen Pu MEC Pavitra Rongpia Phan Batai Hinia Phong MEC ke Pahai ke La Tarapung Tapen Nilibara da Phan Foundation Stone Nang Epichot Pumaputa Nilibara da Tumpen Chathan Sai Sido Bangso Teng Lipute Non ke Wangji MP Horen Singh Bejongsi ke Thur Lipute MP Kiliga Hut ke Nilibara da Tumke MP Kiliga Hut ke Pahai ji ke Mua Porsi Nang Than Poputa Rada Tumpen Chathan Sai Lapen ke MEC Pavitra Rongpia Phanke Ningkache theke ave pin loputa ningje rinti lapen ke non MP Horen Singh be MEC Pavitra Rongpia Phan Chonghong Bomta towar nang selam pipedet penajok non bike ke begatum mate kina matum si poisa chirung si JCB pen towar selam lo lapen ongdung ke duk darat dipar Bihar ka chukle matum sitame poisa chirung dun si pidundo bang so penajok tarapung ratum non tata mobile gari anke non chelengo kasi tarapung ara do anta nang kirabdu na bang phua phanta kacharo pajir loputa radatum ningje lapen ke non sitame ke claim je phan kachisik ponta dolo poisa chirung bomlo sarkar phan kachaton ke non head pen kali ha SCC kai hot pen loputa pherangke tum kahumri dama hot ongdunga tum ningje ruti News report Karbiang Long Live